Hello viewers, welcome back to the channel, The Land of Ang. Aji laga video to informative aru bishi important hobole ase, aru specially parents khan nimite, ama baba khan nimite. To aji la topic ase the effect and negativity of mobile usage by the children. Underage bacha khan mobile use kura etu dhuri ja homoi te tai khan la opor te ki ki side effect hobole laga chances khan ase, ahibi etu video te moikhan discuss kuri jabo. Mobile phone etia moikhan laga daily life te ekdam ekta necessity, bishi kam hua saman, device ekta ase. Aru ajikali mobile phone thaka nai koile moikhan la life to ekdam ekta napuncha nishina thaki jai. Aru etu mobile use kura chula to khali dangor manu ekla nohoi, moikhan la bacha khan ke bishi morom kuri kena mobile chulabole de, nahoile ba mobile nohoile tablets kini kena de. To ahibi etu video te moi ekta duita points highlight kuri dibo. Bacha khan mobile use kura laga opor te ki ki side effect hobole chances khan ase. Chalo, first point te rakhi ase harmful radiation. Mobile phone laga signal moikhan laga suku pra tu nathake, kinika ahe, kinika jai. Hoile bi tai laga radiation to bacha khan ekla nimite nohoi, hoile bi dangor manu khan, adult khan nimite bi bhal nai koi kena etu janibole lage. Aru etu radiation to bacha khan la opor te bishi hoi jai. Etia moikhan adult khan dangor manu logote compare kurise koile, etu radiation to aru bacha khan la dimag, brain, aru alag body functions khan nimite bhal nai koi kena etu janibole lage. Etu radiation para gao bithor laga important cells khan etu morai de, aru etu cells khan heal hobole, bhal hobole napari kena thakise koile, long run na kali porsung ahibole din te cancer aru ki ki alag bemar hobole chances bi ase. Point number 2 te rakhise, effect on eyesight. Suku karne bhal nai. Bishi deri mobile phone laga screen te expose na sai thakise koile, suku laga serious problem olabole chances ase. Aru etu para khumabole napara laga etu problem olabole chances bi ase. Point number 3 ase academic. Bacha khan mobile phone te time bishi phelaise koile, studies nimite time dedicate kura to komti hoi jabo. Aru school laga academic performance etu drop hobole, komti hobole chances bi ase. Social interaction, point number 4. Mobile phone aru internet to tahan nije nije laga virtual world dunia thake. Bacha khan mobile phone logote addict hoi kena thakise koile, family, friends khan logote social interaction etu mili kena thakibole laga etu atmosphere na etu komti hoi jai. Point number 5, hamper language skills. In short, khata para koi dibo ki social media dhura homoi te chat, text kura time te mobile phone bithor te bishi shortcut keys aru alag likhibole laga facilities khan moikhan pai jai mobile phone te. Etu shortcut rasta keys khan para bacha khan la language skills, example kobo ki right grammar aru spellings khan ignore aru pahuri bole laga chances ase. Point number 6, cyber crime threat. Parents khan, ama baba khan para janibole lage ki bacha khan cyber crime laga ekdam easy target hobole chances ase. Juti najani kena mobile te scam khan la link etu ke click kuri kena, nahoile ba bacha khan takhan bi najana manu logote online te friend banai kena thakise koile, aru bacha khan najani kena tahan la identity loi kena alag social media platform te use kurile, etu ekta janibole lage. Kile nimite etia digital world ase aru bishi moikhan etia cases khan dikhi ase cyber crime laga. To hoshiar hobole, jani thakibole nimite etu point bi ekdam important ase koi kena parents khan apna khan etu jani lobo lage de koi kena etu bi janai dia ase. To last point te sabo, subject to inappropriate content. Chalo, moikhan sob jane ki mobile phone, internet thakise koile moikhan dunia sob dikhibole pare, sabole pare, janibole pare. Etu nishina he alag alag content moikhan dikhi pai jai, bhal bia. Aru judi bacha khan bia phale, negative phale la content etu hi bishi sai jaise koile to bacha laga development opor te bishi serious effect hobole chances thaki jai. To aji la video khotom nohoa age te ama baba khan logote request kuribole mon ase ki bacha khan mobile phone use kuribole nimite ekta time limit rakhibi. Ki app, ki website aru ki games kheli ase etu janibi. Aru parise koile mobile thura usage to family bhitor te komti kuri kena family bhitor te ekta ekta social interaction laga etu atmosphere thakile bhal ase koi kena moi la bhabna etu share kuri di ase. Aru viewers, apni khan aji laga video opor te points khan aru add kuribole mon ase koile, please pra comment box te share kuribi koi kena etu bi janai di ase. Thank you and until next video, sob manu bhal thakibi.